Вӑхӑт тӗлне пултӑр Чӑваш Ен наци телекуравӗн эфирӗнче республика ҫӗнӗ хыпарсен ярӑмӗ. Студире Елизавета Цветкова, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Районсене ҫыхӑнтаракан ҫулсем тумалла. Пӗр-пӗринпе пӗрлешсе проектсем пурнӑҫламалла. Ку туризма аталантарма май парать. Тӗп хулара ҫул укҫи хӑпарать. Мӗн чухлӗ? Килтен тухмасӑр чирлесе сывалнине кӑтартакан хут илме пулать. Ҫӗнӗрен йӗркеленекен эрнипех ӗҫлекен колл-центрсем ҫапла тума май параҫҫӗ. Кирек мӗнле района е хулана аталантарма нухрат кирлӗ. Муниципалитета укҫана илӗртме майсем туса памалла. Ку енпе Чӑваш Республикинче чылай ӗҫ пурнӑҫа кӗрет. Кашни районӑн е хулан хӑйне евӗрлӗхӗ пур. Унпа туллин усӑ курмалла. Ку кӑна та мар. Муниципалитетсен пӗр-пӗринпе пӗрлешсе проектсем пурнӑҫламалла. Ҫакна шута илсе районсене ҫыхӑнтаракан ҫулсене тумалла. Сӑмахран, 2023-мӗш ҫулта Куславккаран Сӗнтӗрвӑррине асфальтлӑ ҫулпа ҫитме май пулӗ. Ку та услама районсен аталанӑвне нухрат хывма явӑҫтармалла. Шупашкар районӗ инвестиционно привлекательный теҫҫӗ те тӗрӗссипе каласан, мӗншӗн тесен эпир хула ҫывӑхӗнче. Пирӗн транспорт инфраструктура питӗ лайӑх, инвесторсем хӑйсем пирӗн пата килеҫҫӗ, эпир вӗсене пулӑшма тӑрӑшатпӑр, пӗрле ӗҫлетпӗр, калаҫатпӑр. Для катеров и лодок тенӗ инвестпроект мӗн тӑватпӑр ӗнтӗ, куҫарать индивидуальный предприниматель. Тата логистический центр халь ҫӗнни строить туса лартрӗҫ унта Вурман-Сютерский сельский поселенинче. Ҫамрӑксем тата пур пирӗн. Муниципалитетсен историйӗ те кӑсӑклӑ. Ку туризма аталантарма май парать. Координаци канашӗн ларӑвне Тюмень облаҫӗн кӗпӗрнаторӗн советникӗ Ольга Езикеева хутшӑнчӗ. Районпа хула ертӳҫисене вӑл хӑйӗн тӑрӑхӗнчи паха опытпа паллаштарчӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Николай Скворцов. Студентсем, шкул ачисем килтен вӗренеҫҫӗ. Тухтӑрсем те вӗсенчен юлмаҫҫӗ. Медицина тытӑмӗнче тӑрӑшакансене кӑшӑллӑ чирпе кӗрешме пӗрре те ҫӑмӑл мар. Талӑкра сакӑр ҫӗр ҫыннине ковид-19 тупса палӑртнӑ. Черетре ҫынсем пысӑк йышпа ан пухӑнччӑр тесе сыватмӑшсенче колл-центрсем уҫӑлаҫҫӗ. Амбулатори центрӗсем ҫичӗ кун ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Шупашкарти тӗп сыватмӑша ҫӳрекенсем чирлесе сывалнине кӑтартакан хута малашне дистанци мелӗпе хуптарма пултараҫҫӗ. Ырӑ кун пултӑр, тӗп больница итлет сире. Шупашкарти тӗп сыватмӑшра нумаях пулмасть колл-центр ӗҫлеме пуҫланӑ. Тухтӑрсен те, телефон шӑнкӑравӗсене йышӑнакансен те ир-ирех хӗрӳ ӗҫ пырать. Кун каҫипе 5000 яхӑн ҫын пулӑшу ыйтать. Вӗсенчен 500 ытларахӑшӗ ковид-19 вируспа чирлекенсем. Пирӗн колл-центрта ӗҫлекенсен хӑвӑрт йышӑнса адрессене тӗрӗс ҫырса врачсене памалла. Камӑн температура ҫук, анчах чирленине кӑтартакан хута хуптармалла, килтен тухмасӑр тухтӑрпа ҫыхӑнса ҫак ӗҫе пурнӑҫлама пултарать. Ҫавӑнпа та сыватмӑшра вӑй хуракансем черетре тӑракансене пӗр-пӗринчен чир ертесрен асӑрхаттарса колл-центр пулӑшӑвӗпе усӑ курма хистеҫҫӗ. Вирус инфекципе чирлекенсен йышӗ ӳснине пула пирӗн поликлиника урӑх графикпа ӗҫлеме пуҫларӗ. Кашни кунах эпир ҫичӗ сехетрен пуҫласа сакӑр сехетчен каҫчен ӗҫлетпӗр. Шӑмат кун та ҫавӑн пекех, ҫавӑн пекех вырсарни кун саккӑртан пуҫласа пӗр сехетчен врачсем йышӑнаҫҫӗ. Ҫак чирлӗ ҫынсен ӳснине пула эпир нумай специалистсене температурӑллӑ ҫынсене йышӑнма лартрӑмӑр. Шӑнса пӑсӑлнине пулӑшусӑр хӑвармаҫҫӗ. Пӗр чарӑнми ӳсӗрекенсем, сывлӑш пӳленнипе нушаланакансем васкавлӑ медицина пулӑшӑвӗн пӳлӗмӗнче тӗрӗсленме пултараҫҫӗ. Ӳт температури 37 ытла пулсан тухтӑрсем тӳрех больницӑна кайма хушаҫҫӗ, килте сипленме юрамасть теҫҫӗ. Омикрон чирӗ ҫынсен кам вакцинаци тунӑ тата ревакцинаци тунӑ ҫынсен ҫӑмӑл формӑпа иртсе каять. Нумай вӑхӑт хушши чирлемеҫҫӗ ҫынсем, пилӗк-ултӑ кун хушшинче сывалаҫҫӗ. Ҫавӑнпа хӑрама кирлӗ мар. Кам туса ӗлкӗреймен вакцинаци, эпир пурне те вакцинаци тума чӗнетпӗр. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Екатерина Никитко, Павел Иритков. Ҫул укҫи тӑватӑ тенкӗ ӳсмелле. Ку сас-хура Чӑваш Ен тӗп хулинче тахҫанах ҫӳрет-мӗн. Хаксене эпир хӑпартма палӑртнӑ, ҫапах та ун чухлех мар, терӗ Шупашкар хулин администрацийӗн пуҫлӑхӗ Денис Спирин. Кун пирки вӑл массӑллӑ информаци хатӗрӗсен тытӑмӗнче ӗҫлекенсемпе ирттернӗ тӗл пулура каларӗ. Халӑха турттаракансен мӗнле тӑкаксем тӳснине администрацине пӗлтермелле. Анчах ӗҫе пурнӑҫлама чылайӑшӗ васкамасть. Шупашкарти троллейбус управленийӗпе темиҫе турттаракан кӑна ҫак хыпара ҫитернӗ. Ҫакна шута илсе ҫывӑх вӑхӑтра хаксене ӳстермеҫҫӗ. Журналистсене кӑсӑклантаракан ыйту чылай пулчӗ. Сӑмахран, тӗп хуларан Ҫӗнӗ Шупашкар еннелле каякан ҫул ҫинче вырнаҫнӑ кӗрӗк ҫывӑхӗнчи ҫуран ҫӳрекенсен каҫмӑшӗн шӑпи мӗнлерех? Тен, ӑна сӳтмелле? Ыйтрӗ Денис Спиринран пирӗн ӗҫтеш Татьяна Трофимова. Ҫул каҫмӑшне эпӗ ҫӗклемен. Эпӗ пӗлнӗ тӑрӑх, вӑл хатӗр. Халӗ кирлӗ хутсене хатӗрлетпӗр, хуравларӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Каҫҫа туса пӗтернӗ, проектпа смета хучӗсем хатӗр. Тӗрӗслев тухнӑ хыҫҫӑн хутсене Чӑваш Республикин строительство министерствине ҫитерӗпӗр. Вӑл ку ҫур ҫуллӑхра хута каймалла, палӑртрӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Владимир Филиппов. Ҫулсем тӑвасси чи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Виҫҫӗмӗш ҫавра ункӑна темиҫе тапхӑрпа ҫӗклеҫҫӗ. Объекта пурнӑҫлама 21 миллиард тенкӗрен кая мар кирлӗ пулать. Граждан урамӗнче ака уйӑхӗнчен тимӗр утсем ҫӳреме пӑрахӗҫ. Кӑвак ҫулӑм пӑрӑхӗсене куҫарӗҫ. Раштав уйӑхӗччен ӗҫсене вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Денис Спирин патне пӗтӗмпе 500 ытла ыйту килнӗ. Пӗр сехетре вӑл 40 ытла ыйтӑва хуравларӗ. Ыттисене те тишкеретпӗр, шантарчӗ хула администрацийӗн пуҫлӑхӗ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Татьяна Трофимова, Юрий Марков. Илья Ульянов ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх университечӗ никӗсленнӗренпе кӑҫал 55 ҫул пулать. Кунта ӑс пухакансем алла специальноҫ илнӗ хыҫҫӑн хӑйсен профессийӗпе ӗҫлеме пуҫлаҫҫӗ. Тӗрлӗ енлӗ аталанма тӑрӑшаҫҫӗ, республика пурнӑҫӗнче те хастар хутшӑнаҫҫӗ. Сумлӑ уяв ҫулталӑкне университет анлӑ паллӑ тума палӑртать. Калӑпӑшлӑ ӗҫ-пуҫа Чӑваш Республикин вӗрентӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗпе Дмитрий Сахаровпа ҫавра сӗтел вӑхӑтӗнче сӳтсе яврӗҫ. Сӑмах май, Дмитрий Захаров хӑй те Чӑваш патшалӑх университетӗнче вӗренсе тухнӑ. Тӗлпулура студентсемпе хутшӑннӑ май вӑл кунта вӗреннӗ тапхӑра аса илчӗ. Ку пӗлӳ ҫуртӗнче ӑс пухма, аталанма, пурнӑҫра кирлӗ профессие илме майсем ҫителӗклӗ пулнине палӑртрӗ вӑл. Кунта вӗренсе тухнӑ паха та ӑста специалистсем паянхи кун республикӑн тӗрлӗ предприятийӗнче вӑй хураҫҫӗ. Сумлӑ уяв тапхӑрӗнчен те студентсемшӗн те, кунта вӗренсе тухакансемшӗн те чылай ӗҫ-пуҫ йӗркеленӗ. Палӑртрӗ ларура университет ректорӗ Андрей Александров. Ҫавра сӗтел, наукӑпа практика конференцийӗ, спорт уявӗ, студентсен ҫуркунни ыркӑмӑллӑх акцийӗ. Кӑҫал вӗсене пӗтӗмпех ҫавра ҫула халаллӗҫ. Ҫул-йӗр правилисене час-часах пӑсаҫҫӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче ҫеҫ йӗркене пӑснине 130 хут ытла шута илнӗ. Транспортпа ҫӳреме ирӗк паракан удостоверени ҫук, Пыра хаяр шӗвекпе чӳхенӗ. Руль умне ларакансем ытларах ҫак йӑнӑшсене тӑваҫҫӗ. Ҫуран ҫӳрекенсем те йӗркене пӑсаҫҫӗ. Кирлӗ мар вырӑнтан каҫаҫҫӗ, светофор симӗс ҫутине кӗтсе илмесӗр чупаҫҫӗ тата ытти те. Иртнӗ канмалли кунсенче Шупашкарта 349 ҫынна ҫул-йӗр правилисене нарушать тунӑшӑн инспекторсем административлӑ ответ тыттарнӑ. Вӗсенчен ултӑ водитель руль умне ӳсӗр ларнӑшӑн. Виҫ аваринче виҫ ҫын суранланнӑ. Тепӗр ентешсем ятарлӑ правилӑсене пӑхӑнни, ҫул ҫинче тимлӗ пулни, водительсемпе ҫуран ҫӳрекенсем пӗр-пӗрне хисеплени ҫул ҫинчи лару-тӑрӑва лайӑхлатма пулӑшать. Чӑвашсен пӗрремӗш киноактриси, ҫыравҫӑ, драматург тата куҫаруҫӑ Тани Юн е Татьяна Бурашникова ҫуралнӑранпа 119 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш кинематографисчӗсен пӗрлешӗвӗн пайташӗсемпе искусствӑн ҫак тӗсне кӑмӑллакансем ушкӑнпа паллӑ ҫыннӑн вилтӑпри ҫине Карачура ҫывӑхӗнчи масара ҫитсе килчӗҫ, чӗрӗ чечексем хучӗҫ. Чӑваш халӑх культуришӗн, литературишӗн, халӑхӗшӗн тӑрӑшнӑ хӑюллӑ ӗмӗт-тӗллевлӗ Тани Юн актрисӑн кун-ҫулӗ ӗмӗрлӗхех историре ҫырӑнса юлнӑ. Етӗрне районӗнчи нумай ачаллӑ ҫемьере ҫуралса ӳснӗскер пӗчӗкренех халӑхшӑн усӑллӑ ӗҫсем тума ӗмӗтленнӗ. Ҫапла физкультура учителӗ пулма вӗреннӗскере шӑпа кинопа театр тӗнчине илсе ҫитерет. Унтах вӑл хӑйӗн мӑшӑрӗпе, Чӑвашкино студи йӗркеленӗ Яким Максимов-Кошкинскийпе паллашать. Вӑхӑт иртнӗ май Таня Юн пирки пӗтӗм ҫӗршывӗпе калаҫма тытӑннӑ. Вӑл ӳкерӗннӗ «Сарпике», «Хура юпа», «Абайка» кинофильмсене Америкӑра, Египетра, Германире те кӑтартнӑ. Шел пулин те вӗсенчен чылайӑшӗ сыхланса юлман. Репрессисен йӗплӗ самани вӑхӑтӗнче Яким Максимов-Кошкинскийпа Таня Юна саккунсӑр айӑпланӑ. Чӑваш кино ӳкернӗ кинокартинӑсене вара тӗп тума йышӑннӑ. Сыхланса юлнӑ кинофильмсем паян Чӑвашкино документаци архивӗнче типтерлӗн упранаҫҫӗ. Французсен, армянсен тата ытти халӑхсен кино пур пулсан, мӗншӗн чӑвашсен кино ҫук вара? Вот ҫакӑн пек лартнӑ хӑй вӑхӑтӗнче Таня Юн ыйтӑва. Ҫакӑн пек хӑватлӑ хӗрарӑмсем, паллах, пире халӗ те питӗ кирлӗ вӗсем. Эпир ӗнтӗ яланах кашни ҫул килсен Таня Юна асӑнатпӑр тата кӑшт та пулсан каласа паратпӑр. Халь те калас килет. Тани Юн. Юлашки пилӗк ҫул хушшинче ӗнтӗ эпир 80 яхӑн фильм ӳкернӗ. Кӑҫал та пӗрремӗш кварталта пӗр кино ӳкерсе пӗтертӗмӗр. Тав сире. Маҫ и таран сирӗн ӗҫе эпир малалла тытса пыма тӑрӑшӑпӑр. Халӑхӑн пултаруллӑ хӗрне, унӑн ырӑ ӗҫне чӑвашсем паянхи кун та сума сӑваҫҫӗ, пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Эппин, Тани Юн ячӗ вилӗмсӗр. Республика кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Олег Цыпленков. Нарӑс уйӑхӗн икки улттӑмӗшӗсенче Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче чӑваш музыкин фестивалӗ иртет. Ҫак уяв чӑваш кӗвви ҫеммине чунтан юратакансене пурне те пӗрле пухать. Уявра тӗрлӗ спектакль-концерт пулать. Фестиваль Федор Васильевӑн «Шывармань» оперипе уҫӑлӗ. Паян артистсем хӗрсех хатӗрленеҫҫӗ. Иккӗмӗш чистара «Шывармань» опера Федор Васильев ҫырнӑ опери пулать. Эпӗ унта Палля рольне вылятӑп. Виҫҫӗмӗш числара «Сарпике» балет пулать. Тоже Федор Васильев ҫырнӑ музыкӑпа. Пиллӗкмӗш числара «Нарспи» опера пулать. Григорий Хирбю ҫырнӑ. Эпӗ унта Сетнер рольне вылятӑп. Сира пурне те килсе курма сӗнетӗп. Надежда Степанова та «Шывармань» тата «Нарспи» оперӑсенче тӗп сӑнарсене калӑплать. Ку сӑнарсене уйрӑмах калӑпламалла, ӑшра, ӑшран кӑлармалла, чун витӗр кӑлармалла. Вӗсем мӗн шухӑшлани, тӗрлӗ хӑйсен саманчӗсенче мӗнле шухӑшланисем, мӗнле куракан патне мӗнле илсе ҫитермеллисене пӗтӗмпех шухӑшласа, ну, маларах хатӗрленсе ҫитмелле. Вара сӑнар калӑплӑрах пулать. Фестиваль нарӑс уйӑхӗн улттӑмӗшӗнче гала-концертпа вӗҫленет. Ӳнерҫӗсем калӑплакан картинӑсем чылай чухне шухӑша путараҫҫӗ, хавхалану хӑш чухне хумхану туйӑмӗ те парнелеҫҫӗ. Тӗрлӗ мелпе усӑ курса курава килекен кашни ҫынна тыткӑнлама пултараҫҫӗ ӳнер ҫыннисем. Хальхинче Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче пичет графикипе усӑ курса калӑпланӑ картинӑсем шухӑш вылявне ирӗке яртараҫҫӗ. Пӗрре пӑхсан картинӑсем ҫинче тӗттӗм тӗссем ытларах. Анчах темлерех сӑнасан вӗсенче куҫа курӑнман ҫутӑлӑх палӑрать тейӗн. Вӑл куракансене ӑшӑлӑх, вӑй-хӑват парнелет. Пӗтӗмпе тӗрлӗ регионтан илсе килнӗ ҫитмӗле яхӑн картина тӑратнӑ куравра. Вӗсем кашниех хӑйне евӗрлӗхпе, асамлӑхӗпе, хӑйӗн тарӑн та кӑсӑклӑ историпе палӑрса тӑраҫҫӗ тейӗн. Графика куравӗ вӑл чӑнах та уйрӑлса тӑрать. Кунта ведь тӗс ҫук, ку живопись мар, кунта графика анчах, кунта шурӑ, хура ӳкерчӗк анчах. Ҫавӑнпа та вот эпир тӑрсан-тӑрсан кунта-ҫке эпир тоже тӑватпӑр фотовыставкӑсем. И тӑрсан-тӑрсан куравҫӑсем калаҫҫӗ, а вот черно-белый хура, шурӑ хура фотографисем, тӗссӗр фотографисем, вӗсем тата интереснӑрах теҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫак ӳкерчӗксем кунта тӗс ҫук, кунта лини те тон анчах. Чӑваш Республикинчи ӳнерҫӗсем пичет графикипе сайра хутра усӑ кураҫҫӗ. Ҫак мел хӑйӗн кӑткӑслӑхӗпе уйрӑлса тӑнӑран ӳнерҫӗрен пысӑк чӑтӑмлӑх, чун ҫирӗплӗхне, ҫав вӑхӑтрах хавхалану туйӑмне те ыйтать, палӑртаҫҫӗ ӑстасем. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗн ертӳҫи палӑртнӑ тӑрӑх, малашне графика мелӗпе ӑсталанӑ картинӑсене куравсенче ытларах тӑратма палӑртаҫҫӗ. Ҫакӑ ӳнерҫӗсене пӗр-пӗринпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме май парӗ. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Наталья Егорова, Георгий Кривошеин. Ҫак хыпарпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр. Кӑсӑклӑ пулӑма е район-хулари ҫӗнӗлӗхе сӑнлакан видеосене пирӗн пата 8 926 21 5 21 21 номерпе шӑнкӑравласа е ҫырса пӗлтерме пултаратӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлӑр.